Nyob rau ntiaj teb no puas muaj ib leej tib neeg twg uas tsis kawm es lub neej cia li hloov thiab lub neej cia li zoo? Txhua txhua yam nyob rau ntiaj teb no peb yeej yuav tau kawm tag nrho, tsis hais kev noj mov, kev hais lus, kev mus kev los yog tias kev coj ntawm koj tus kheej, txoj kev zoo, txoj kev muaj peev xwm, txoj kev uas lwm tus lawv ntshaw yus, txhua yam luab ntes ntawm kev uas koj yuav tau kawm paub thiab hloov pauv koj tus kheej tag nrho xwb. Yog li ntawd hnub no yog koj xav tau lub neej zoo, xav kom lub neej hloov, kav tsij kawm kav tsij pauv. Tam sim no nws yog ua kaj rau koj, yog hais tias koj muaj ua kaj tau los kawm nyob rau ntawm no thiab tau los mloog nyob rau daim video ntawm no. Xav qhia rau koj paub hais tias txoj kev txawj ntse los ntawm txoj kev uas yus pib hloov pauv thiab yus pib kawm. Yog hnub twg koj muaj txoj kev txhawb nrhiav txoj kev kawm paub lawm koj lub neej yuav zoo, koj lub neej yuav hloov. Tshwj xeeb tshaj plaws tam sim no peb muaj ib lub งานสัมมนา na nyob rau vas thib 5 lub 11 hli ntawm no. Yog hais tias leej twg xav tuaj thiab loos tab npias tam sim no las khas yog 399,000, tab sis tus las khas no yuav tsis nyob qhov qub, yuav nce mus txog li ntawm 900,000 kij. Yog li ntawd leej twg xav hais tias xav kawm xav hloov pauv lub neej thiab ces caw koj tuaj rau peb lub งานสัมมนา ntawm no. Koj yuav tsis yog tias tau ntsib khu Bill Laj ib leeg xwb, tiam sis tau ntsib tag nrho peb thim อาจารย์ master ของ master sawv daws thiab koj lub neej yuav hloov yuav zoo nyob ntawm txoj kev uas koj tuaj kawm nyob rau hauv. Coj koj tus kheej tuaj kiag, tsis muaj leej twg yuav kawm tau es yuav coj rov qab los qhia rau koj tau. Tus tib neeg uas nws kawm thiab nco tau zoo tshaj plaws, nqis tes ua tau tshaj plaws, yog tus neeg uas nws kab nqis tes thiab nws tuaj kiag kom txog ntawd tua toj tua. Tuaj kawm kiag ntawm koj tus kheej, koj yuav paub hais tias koj tus kheej muaj nqis npaum li cas, thiab koj yuav paub kiag lub ntsiab ntawm kev ua neej nyob hais tias yog vim dab tsi koj ho yug los ua neeg thiab koj yug los txhawm rau dab tsi es koj yuav ua yam ntawd kom muaj nqis tshaj qub ua ntej koj yuav ncaim lub ntiaj teb no pais.